Sidibene le video ke bethunani kaMakhumalo Mseleku ndacinga ngoMangwabe bethunani uba niyakhumbula uMangwabe esithi yena akanayo loo nto leyo uba uqumbele umntu uqumba yonke indawo akadibani nento zocantsi nomntu ekubeni koba abe equmbile. Amadoda kona ke ayathanda ufuna umntu abe rayithi naxa kufikwa ekamereni ngelo xesha anikho rayithi ninezinto zenu. So Makhumalo ke kukho le video le ethetha ngaloo nto leyo ndacinga uba yho yitshomi kaMangwabe ke, but ke knowing uMangwabe sana akanoze ave ngomnye umntu uba makabe njani nendoda yakhe. Ndikhumbula uMakhumalo wakho wazama umnqanda ke esilweni notata uMusa Mseleku wathi heyi ungandixelela uba mandiyiphathe njani indoda yam. Khanike nive ke uba uthini uMakhumalo. Bamba siphuthume. If you have a partner, you are married, you are engaged to marry, never ever deprive your partner ucansi. Iwizwa ngami ke leyo umakoti omfana, never ever deprive your partner ucansi. If there is one thing I know, eyisichitho kuma relationships ukudeprivewa ucansi when you need it the most. Uma ngabe lento ucabanga ukuthi iwumdlalo, lalela. Even in the Bible kwathi ungamthukutheleli kuze kushona ilanga, ungalali nje usathukuthela. I think ingoba uNkulunkulu knew ukuthi uma usufika ekamereni noma ngabe benithukuthelene enixabene kangakanani, but ikamero indawo yokwenza uthando. Ucansi ukwenza uthando liyayiqinisa relationship bafowethu. Ngekumbambe ngocansi, ngekumenze futhi a better man ngokumnikezela ucansi all the time or as and when edinga. Kodwa I can promise you ukuthi lidlala a role enkulu eqiniseni i relationship, eqiniseni umshado. Uhlala nomuntu ongacomplain ngawe, othokozile ngawe. Ndifuna ke sibambe kulaa part yoba uhlala nomntu othokozile ngawo soloko nje urayithi kunye nawe, which is ke into ebesiyazi ngotata uMusa Mseleku ebesoloko ehappy ngoMakhumalo. Kodwa izinto zithathe i-sharp curve by the time kuphela useason 8 kaThando Nesithembu ebengasajabulanga, nangona ke isizini yavula ngaye ethenga igusha. But ngoku sana uphele esithi uMakhumalo utshintshile, senguyela Makhumalo emveni koba ke ethathe intombi ehlala engingqini kaMakhumalo. So ke inoba kwenzeka ntoni na bethunani? Inoba ke mhlawumbi uMakhumalo naye ngoku mhlawumbi unako ukutshintsha kule nto ayithethayo, because uthi uhlala unomntu osoloko uthokozile ngawe. So nje bengathokozanga ngaye ke utata uMusa Mseleku, inoba ithini ke ngoku into between them? uMangwabe siyamazi ke na ke where she stands. uMangwabe yena uba uqumbile uqumba konke mntasekhaya, uqumba nasezantsi kwebhanti kwakutsho yena. Anyways, ndifuna ukuva ke nina ke uba nithini ngale nto ethethwa nguMakhumalo. Izinto ziyajika bethunani, uyayithetha into kuba mhlambi ukuyixesha elithile ebomini bakho okanye kwi-relationship yakho and then izinto zenzeke, so izinto ke zitshintshe. Kodwa ke yona I think i-advice erayithi le ithethwa nguMakhumalo ngoba ke iyakha ayidilizi imizi bethunani. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.